Mr. Baltasar Ebang did his wife's sister. Omo, dem suppose carry award give this man from Guinness World Record. This man suppose hold one kind big award because I never see person wey knack reach this man. How many population Equatorial Guinea get? How many people dey that country? When only one person bang almost 500 women. Chai, my people. I don watch about 150 clip from the 433 videos wey dey this man possession. I hold my head like this. Away. This man did his wife's sister. Baltasar Ebang na the boss of NFIA, National Financial Investigation Agency of Equatorial Guinea. Is equivalent to EFCC for our country, Nigeria. Yes, their duty na to fight against money laundering, to investigate, dey fight against money laundering in the country. So e be like say dem come dey suspect the man of fraudu fraudu. Based on the office wey im dey, dem come dey suspect am. A lot of things come dey go on behind the scene. Na im some of the people wey be say dem gather dey the same thing for there, na im dem say make dem go do investigation. Na that one carry dem go the man house o. Na the investigation of fraudu fraudu na im carry dem go the man house. Make dem go burst the man house so that dem go get a concrete evidence wey dem go take back up their investigation or wetin dem dey feel say the man do. Make dem get concrete evidence to take back up their proof. Na dem burst the man house like this. As dem reach there, body tell dem. Body tell dem. As dem reach there, my people, na dem begin see videos. Dem begin see CD. Dem begin see phone. Dem begin see USB. Everything, computer, everywhere full for kerewawa video. The one wey come dey touch everybody. No be say the man knack 500 people na be the problem o. See the man beautiful wife and children. Sometimes I go dey ask, what do men actually want? What some men, not all, wetin dem need. The one wey touch everybody pass, wey make the story now be like say e never happen in the history of anywhere in the country before. The man knack president wife, knack im own oga wife, e knack im pastor wife, im brother wife, im friend's wife. Im office come be like where dem take dey do ponu ponu, like anything dey happen there. CCTV camera just dey, dem just dey watch am. The man go just set camera. The man go set camera. E be like say na the man dey look himself like this. If Baltasar dey knack and dey batter dem, and e dey see himself for the camera, na im dey sweet the man, because I no know why that man dey set camera. Everybody shout say, "God, this kind thing dey go on even for inside the man house." If the wife and children no dey, e dey do am for inside the man house, for office, for bedroom, for anywhere you can think of, inside car. I say 433 clips. Na think say na play. You no fit watch am finish for 3 days, because as you dey watch am, you go dey come. My people, I say this man did his wife's sister. As the woman see him wife sister for inside the matter, na she take faint. Dem rush am go emergency ward. Ambulance rush this wife go hospital. Dem say she was on coma for 3 good days. 3 good days. Now she don wake up. Nobody even don dey tell her anything at all. Dem just wan give her time make she take recover. This kind man, how do you want to say he was your ex-husband? Because now we know say this woman is definitely filing for divorce. Like, how will you even face the world to see that your husband's video where e dey knack your own sister, a sister that she was more or less in your home, dey respect the man. She was there in that home, always assisting his wife to cater for the kids, because na six children na God bless this man with. This man, most of the women, if una watch the video, my people, most of these women are married women. Most of them are pregnant women. Na that one pain me pass. Those pregnant women now, their husband go say, "Come, baby, let me have it," you know. The woman go say, "No, I'm tired. I'm not in the mood." Based on she get belle. Dem no know say she dey open leg, dey put one leg for north, dey put the other one for east. This man go dey batter dem like this. At the end of the day, dem go house, go pretend say dem don tire. Say na pregnancy hormone na dey do dem, dem no fit do anything. I no even know who to blame o. If no be say, no be because of this thing they arrest am. As I talk, na because say dem dey suspect the man of frodu frodu. Na im make am no be say this thing na crime, because e no force this camera on top this women body o. When they dey do the thing, na the women sef dey set the camera. Na dem dey smile. I no know wetin, how the man take dey lure them, wey be say they go just agree. E be like say as the man get part of the video, e go still send give the woman. I believe, because I no know why this women go agree. You dey husband house, your brother wife, you know say this man na your husband friend, you go come agree, set your camera, come face camera. God, if una see the one wey the man for knack one pregnant woman, chai, my people, I see that woman, I see the video, cold enter my body. This man dey knack. This man knack for a living. If Guinness Book no give this man award, I know say they cheat am. They suppose give am award for Guinness World Record. He suppose get award as Mr. Nakademus of the world. Like, hey, nobody, hey, God, hey, Jesus. See video. Him wife now don see the video wey e take knack him own sister. This man did his wife's sister. Now the woman faint. E pain me. How this woman go take survive the pains? How she go take survive the trauma? What, ah, God, e pain me. This woman was a faithful woman. According to information from Equatorial Guinea, she was always there for the man. Where woman fit born one, born two, born three, born three, born four, born five, born six children. This man like knacking. Na make am even fit born that numbers of children. No be say this man now dey do am based on say those women need money or na money take dey entice them, because most of these women, they are top women in the society. They are recognized people in the country of that Equatorial Guinea. They get money, they get fame. See their president sister, see their pastor wife. All these people get money already. So no be money I feel say this man tell you them. I believe say na the way they nakademus them, Mr. Batasa, they bata them anyhow. Na im make am they get that mind, like they love the man, they like am. Now wey be say the wife don see say the man still knack him own sister, her own sister. How una want make this woman feel? Who he wan blame for inside their two? Na him sister, her own blood sister, her immediate younger sister. This Mr. Bataza bata her. Abi na her husband. Wetin this man dey find? See the shame, the embarrassment, the disgrace. Even the own family now, the man family, Mr. Bataza Ebank family, the father, the brothers, they don disown am. They say they no know am. How you go go knack your own brother wife now, pregnant wife? Eh? You can't even give am belle. That one come born two children for you. So how from your brother's children, two are your own biological children. DNA confirm am. Chai! Some men too do o. Na wow! Una too do o, Mr. Nakademus of Equatorial Guinea. We give you hand, we twale for you, Baba. At least you don break record of the history. This man break record. E no easy to knack 433 women. E no easy. Anyone of his choice, fat, slim, tall, anyone. If you see the videos, my people, ah, God, chai, chai, chai. This man go put hand like this for, huh? He go pack and put for there. This man no get gel. Abi the woman no dey wet. Guys, the video is too funny. I just say make I let una know say the wife, according to the latest update, say the wife dey hospital as we dey talk. So yes, most of the videos wey you see, especially the one wey the man take knack him own brother wife and the one wey take knack her own sister, ah, the thing pain the woman. Na dem say the woman dey hospital. Well, according to information, una know say I dey, according to information, the woman don already know say she go file for divorce. She no go fit continue with that marriage anymore. And the family of the man don already comot body. They don disown am. That one no be person wey dem dey proud of, say that's my son or that's my brother. The way some of our Nigerian actresses take carry the man matter for head, say, oh, na very young, that is na good looking man. So, you know, he suppose sabi knack. You know, ah, God, girls, our Nigerian actresses, no time when men no go take dey do na shege. Since na dey look the man stature, dey say, na good looking man, na every woman's dream. Na the man take get wetin. Na some men take dey put na for where na no expect so. They dey say person knack people wife, pregnant women. im own blood brother wife, im wife sister, una still dey say na every woman's dream. That man dey knack, see style, which style? No, no, abeg, my people, it's so painful anyway. Well, the man, they don already arrest am, you know, he's undergoing some investigation. The video don still dey circulate online, so I just pray maybe say wetin dem even arrest am for, like wetin lead to this investigation, make e be say na true, so that e go just go kukuma rest for prison, make e just go sit down for there. As the boss of National Financial Investigation Agency, just like EFCC for Nigeria, he no suppose involve himself with money laundering. So if he's found guilty, definitely he will serve his years. Na so, na if you do crime, you go serve am. God bless you guys. I say make I give una the update from Batasa Ebang from Equatorial Guinea, how he did his wife and the condition of his wife lately. Currently, she is in the hospital battling life. Like, she dey still dey imagine if this is reality, if it will be a dream. Like, make she just wake up say na dream. But I say make I give this man, make I all respect am for who he be. No easy, that man dey knack. Abeg, that man dey knack. If you need the video, DM me. This na Valebas blog, guys. Hit on the follow button. DM me. That video too many. I never watch am finish o. At least I don dey about 150 something. I don. E get one particular woman wey be say, ah, that woman na baddie. Chai! That woman na baddie. That woman dey enjoy. Four women just dey on the standby. One go dey up, one go dey down, one go dey here. Ah, God. That woman o. That one video reach. That woman video reach about 20 for inside. The woman still get her own crew when she dey recruit, you know. She na women, she dey into women, she dey into men. Omo, I twale for that woman. That woman dey enjoy.